Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты уыд нӕ республикӕйы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ректорты ӕмбырд. Дзырдтой, регионы райрӕзтӕн ахадгӕ чи уыдзӕн, ахӕм иртӕстон мадзӕлттыл. Уымӕй уӕлдай се ргом аздӕхтой ахуыргӕнӕндӕттӕ ӕмӕ куыстуӕтты ӕмархайдмӕ. Ректорты хъуыдымӕ гӕсгӕ адӕмӕн куыст чи дӕтты, уыдон хъуамӕ ноджы хуыздӕр зоной ахуырады фӕтк. Цӕмӕй уый ӕнцондӕрӕй ӕфта къухы, уый тыххӕй ӕвзӕр нӕ уаид куыстдӕтджыты совет саразын. Йӕ минӕвӕрттӕ кусдзысты алы факультеты дӕр. Уӕдӕ студенттӕ дӕр нырыккон технологитыл ӕнӕнцайгӕ кӕй ахуыр кӕндзысты, уый дӕр бирӕ аргъ у. Ӕмбырды архайджытӕ ма ныхас кодтой Цӕгат Ирыстон национ проект «Наука» ӕххӕст кӕныны хъуыддаджы куыд архайдзӕн, ууыл дӕр. Фембӕлды хатдзӕгтӕм гӕсгӕ сӕ фӕндты тыххӕй фехъусын кӕндзысты республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславӕн. Как для экономики республики, так и для Арф зонындзинӕдтимӕ студенттӕ ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй куы ахизынц, уӕд уый пайда вӕййы куыд экономикӕйӕн, афтӕ университеттӕн дӕр. Цӕмӕй уый къухы фта, уый тыххӕй хъӕуы ӕнгом ӕмгуыстад, амалхъомдзинадимӕ ӕмархайд. Хъуамӕ алчидӕр ӕмбара, экономикон къабӕзтӕ цавӕр специалисттӕй фылдӕр цух сты, уый.